mówi nie martw się. Jedna myślała, że tata żartuje. Mamo, czekałam, że babcie, bo do góry należała. Koła są takim zalążkiem kultury we wsiach. One skupiają wokół siebie też i dużo społeczeństwa, organizują różne też imprezy, czy dla dzieci, czy dla młodzieży, czy dla starszych osób. Także no, super, tylko zazdrościć, że im się jeszcze chce. To jest bardzo ważne, że te białci spotykają się w ramach tych KGW. Mamy aktywne koła w Bolszewie, ale teraz w gminie Wejrowo są dwa nowe koła. To jest KGW Orle, KGW w Łężycach, Łężyckie Białki. One spotykają się, raz gotują, raz się bawią, raz dbają o kulturę. Też my widzimy, że tutaj w turnieju kół gospodyń wiejskich tu były różne zawody, różne konkurencje, między innymi przedstawienia, kulinarne konkursy itd. Ja się bardzo cieszę, że w gminie Wejrowo właśnie coraz więcej nowych kół powstało, że to nie jest plus jedno. Koło gospodyń w Bolszewie uczestniczy już od lat 8. W listopadzie minęło 8. Co robimy? Pomagamy gminie. Gmina nas bardzo wspiera, zaprasza na różne imprezy. My uczestniczymy. Ostatnia nasza taka impreza to była Wielka Orkiestra Pomocy Świątecznej, w którą braliśmy udział. No i poprzednie tak samo, poprzednie lata. Dożynki, wszystkie gminne i nie tylko, bo też jeździmy po Polsce. W teatrze jest od nas jedna koleżanka, jest w Teatrze Kaszubskim, a my, jeżeli możemy, kilka dziewczyn śpiewa po kaszubsku, nas wciągają, uczą ile mogą i my wtedy też uczestniczymy w takich na dożynkach, gdzie się tylko coś dzieje, staramy się być, nie odmawiać nikomu. Charytatywnie także uczestniczymy. Właśnie dostaliśmy, muszę się pochwalić, medal, który nam wręczał wójt gminy Henryk Skwarło 11 listopada od ministra kultury. Za całokształt właśnie. Nasze KGW działamy dopiero od 5 miesięcy i na razie ta praca nam się bardzo podoba. Skupiamy się właściwie teraz na zbieraniu dziewczyn, które chcą pracować. Przyjechałyśmy tutaj dlatego, żeby zobaczyć, na czym polegają takie konkursy. My również z Łężyc chcemy zobaczyć, przyjechałyśmy tu po to, żeby na drugi rok na pewno uczestniczyć w tym konkursie i wypaść jak najlepiej. Nasze koło jest młodym kołem, bo powstałyśmy w 2018 roku w grudniu, ale bardzo prężnie działamy już ponad rok. Bierzemy udział we wszystkich możliwych imprezach, no i staramy się oczywiście poznawać nowe koła, staramy się uczestniczyć we wszystkich imprezach. Ostatnio brałyśmy udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Piekłyśmy na tą imprezę ciasta. Też przekazałyśmy nasze przetwory, nasze rękodzieła, tak, fartuszki, to wszystko, które szyjemy. A jak wiele w tym świecie, w tej całej robocie kultury kasiabiście? Trochę je. Ale wiele z nas nie godo po kasiepsku, bo my jesteśmy taką wsą, do której wiele ledzy przejeżdża z zewnątrz. Dlatego ten kaszubski to jest właściwie tylko u naszych mam, naszych starszych po prostu krewnych. A my jako młodzi powracamy do tego, powracamy. Moja siostra, która jest też w KGW, ona dobrze mówi po kaszubsku. W naszym kole orlańskim jest parę dziewczyn, które są kaszubkami rodowitymi i pierwszą takim wkładem przygotowujemy sobie stroje wyszywane przez nasze koleżanki z koła w hafcie kaszubskim. Także, a jeżeli chodzi o mowę kaszubską, jak nam się uda nauczyć trochę, to bardzo dobrze. Zobaczymy. Będziemy chciały się uczyć, ale nie słychać tak za bardzo u nas kaszubek. Nie mamy kaszubskiego, ale chętnie się nauczymy. Wszystko jest do prowadzenia, żeby jak najbardziej się rozwijać w tym.
powiedzenia nie ma po takiej deklaracji.